Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch und wie versproche, holen mer uns mal unsern Job ab. Deek, oh, das hier wirst du nicht glauben. Ich weiß nicht, Cope. In den letzten paar Jahren ist ziemlich viel unglaublicher Scheiß passiert. Weißt du noch, die Anarchisten kamen letztes Jahr oder so hier durch, töteten alle, die sie sahen. Und hinterließen überall diese kleinen Steinhäufchen. Anarchisten. Ja, wir sind schon mal mit ihnen aneinander geraten. Tja, sie sind zurück. Zwei meiner Leute sind auf der Jagd über ihr Camp gestolpert. Nur Bender kam zurück. Sie sagt, es waren Anarchisten. Sie hatten alle das Symbol auf ihr Gesicht gemalt. Oh, Scheiße. Wo ist dieses Camp? Ich markiere es auf der Karte. Finde sie und töte jeden einzelnen von ihnen. Okay. Wir haben genug mit den Rippern zu tun. Die Anarchisten haben uns gerade noch gefehlt. Ganz deiner Meinung. Ich finde sie. Klingt noch einer annere Freak-Gruppierung. Zeigen, wie's läuft. Okay, wo sind die Buwe? Oh, die sind aber ganz schön weit im Norde. Okay. Mache mer am beschte die Schnellreise dort hie. Deacon, hey. Hey, Damon. Was? Gamen? So, erschtmal hier. Und dann fahre mer das letschte bissel nochmal persönlich. Aber es sieht wohl so aus, als würd's uns, na, in e Gebiet führe, was mer bisher aa noch net so ausführlich uns aageguckt haben. Ich bin gespannt. 74 Prozent sind noch im Tank, das geht noch. So, warte mal, halt mal de Gaul aa. Ja, das führt uns in weißes Gebiet, da ware mer bisher noch net. Okay, in dem Gebiet hab ich mich aa noch net so stark umgeguckt, hier in den Nero-Dinger, wo mer damals ganz am Anfang ufgeraamt haben. Jo. Führt uns bisher über Waldstroß, wo ich aa noch net wirklich war anscheinend. Immer noch e bissel ufpasse wege Schnüre, gespannte und so, gespannte Schnüre und so'm Scheiß, ne? Wege Wölfel, was uns uf de Ferse sei könnte. Ich glaub, da sind mer wieder in der Nähe vom Friedhofsareal. Und do müsse mer dann wohl die Route hoch. Ja. Na dann, ab in unkartiertes Gebiet. Und das scheint mal wieder irgend so normale Raider zu sei, aber die trotzdem ziemlich krass druff sind. Scheiße. Lange nicht mehr gesehen. 12 Leut. Ach, verdammte Anarchisten. Mal sehen, was ihr Jungs vorhabt. Na gut, dann mache mer das halt wieder auf die hässliche Art. Das sind Anarchisten. Das sind Menschen. Hast sie gefunden? Sie haben wieder angegriffen. Autsch. Ah, da is en Scharfschütze. Jetzt nimmi. Oh, Moment. Okay, die haben anscheinend wirklich e Anarchiste-Symbol mit Kalk oder was ins Gesicht gemalt. Also, wo waren wir stehen geblieben? Du hast sie gefunden? Gut. Sie haben wieder angegriffen. Einen Versorgungstrupp, die aus Tumalo kommen. Fahr hin und lösch sie. Scheiße. Okay, wie war das? Du hast sie gefunden? Ja, das wird jetzt noch e paar Mal wiederholt werre, weil ich die ganze Zeit getroffe wer. Okay, wo waren wir nochmal? Du hast sie gefunden? Gut. Sie haben wieder angegriffen. Einen Versorgungstrupp, die aus Tumalo kommen. Fahr hin und lösch sie aus, als wären sie verdammte Kakerlaken in deinem Bett. Mache mer. Sie sollen wissen, dass jetzt ein neuer Wind weht und sie nicht länger davonkommen. Cope, Ende. Das is aber ganz schön viel hier in dem Lager. Warte mal. Die Dinge sind noch nicht beschützt. Was? Ja, den hat's net erwischt. Der Anarchist. Wie gefällt dir das? Ich muss e bissel näher an die Sache. Einfach bei uns ein und macht uns fertig, ja? Oh ja, zeig ich euch mal, wie es läuft. Wie gefällt euch diese Art von Anarchie, ha? Die Dinge sind doch nicht beschissen genug, ha? Ist es das? Verdammter Anarchist. Wie gefällt dir das? Sagt er immer dasselbe? Ihr fallt einfach bei uns ein und macht uns fertig, ja? So, der steht noch. Jetzt nimmi. Mal, wie es läuft. Vier Typen sind noch übrig. Ups. Moment, irgendeiner mit einer Schrotflinte is hier noch in der Nähe. Ach, scheiß drauf. Aua! Wie gefällt euch dieser? Scheiß Typ. Trophäe erhalten in Kupfer, zuverlässiger Freund. Warum auch immer ich das Ding jetzt gekriegt hab, bestimmt net dafür, dass ich mehrfach abgemurkst wurd von e paar Raider. Man weeß als nie. Und das, obwohl ich vorhin erscht die Update-Datei runnergelade hab. Naja, mache mer's halt nochmal von vorne. Cope, du hattest recht. Das sind, Da is der Hässling. Anarchisten. Du hast sie gefunden? Gut. Sie haben wieder angegriffen. Einen Versorgungstrupp, der aus Tumalo kam. Fahr hin und lösch sie aus, als wären sie verdammte Kakerlaken in deinem Bett. Das wär der Scharfschütze erstmal weg. Sie sollen wissen, dass jetzt ein neuer Wind weht und sie nicht länger davonkommen. Cope, Ende. Dann ab in die Gebüsche. Ja, do is Anarchistegebiet. Die Dinge sind noch nicht beschissen genug, hä? Ist es das? Warte mal. Do hämmer noch e paar Dinger. Kä Rauchbombe. Ah, mir können jetzt doppelt so viel übrigens uffnemme. Schmeiß mer doch mal en Attraktor do in die Richtung. Da ist doch was. Zum Teufel ist er hin? Er ist hier irgendwo. Such weiter. Verdammter Anarchist. Gut. Wie gefällt dir das? Der war heimlich gesnipert. Getroffen. Diesmal nicht. Ihr fallt einfach auf uns ein und macht uns fertig, ja? Oh ja, zeig ich euch mal, wie es läuft. Endlich. Wie gefällt euch diese Art von Anarchie, ha? Gut, jetzt is ohne Schalldämpfer. Beschissen genug, ha? Ist es das? So, dann raame mer mal die Type aus, die mer schon gschnetzelt hän. An sich war das gar net mal so schlecht jetzt, ja. Wenn ich's erschte Mal schon mal gemacht hab, dann hab ich ja eher Ahnung, wie ich vorgehe könnte. Ah, en Attraktor gibt's auch nochmal druff. Das is doch schä. So. Dann erschtmal zu dem... Ah, ja, Moment. Moment, do hab ich, glaub ich, was Besseres. Verdammter Anarchist. Gut. Wie gefällt dir das? Ja, autsch, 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 autsch. Uff de Sniper-Hügel mal hoch. Na, jetzt wissen se, wo ich bin. Ah ja, okay. Gut, in die Bärefalle renn ich mal net rei, ausnahmsweise. Obwohl ich eigentlich prädestiniert bin, in Bärefalle reizurenne. Versuch ich's heut mal einfach zu meide. Ja, ich probier's, wie gesagt. Mag net immer gelinge, aber ich will's mal probiere heut. En Lumpe noch. Aber ich muss sage, echt, die Mucke find ich immer wieder geil, egal gege was ma kämpft, egal ob Freaker, Raider oder Ripper. Okay, warte mal. Ich seh dich da drüben. Zack. Die erledigt. Dann wieder hier. Gut. Und noch zwo Kaschte. Wie gefällt euch diese Art von Anarchie, ha? Die Dinge sind noch nicht beschissen genug, ha? Ist es das? So, die hat leider nur Desinfektionsmittel dabei. Hoppala. Ah, ich muss natürlich wieder in irgende Bärefall muss ich jo renne, ne? Als ob das ugschriewenes Gesetz wär. So. Wie gefällt dir das? Und enner. Das waren se. 72 Prozent zeigen, wie's läuft. 2350 Vertraue für Copelands Camp. Net schlecht. Plündercamp-Jäger zu 50 Prozent. Sehr schön. Okay, dann raame ma denn ihr Zeug nochmal aus. Eventuell nochmal mit Copeland kurz Abspruch halte. Das war's. Wenn's noch mehr von ihnen gibt, dann kapieren sie das vielleicht und halten sich von uns fern. Na, hoffentlich. Und du hast von uns gesagt. Wenn du nicht aufpasst, gehörst du doch bald zum Camp. Cope, Ende. Okay. Ja, da kannst du lange warten. Ja, also wenn ich mich da entscheide müsste, dann würd ich definitiv zu Lost Lake. Eindeutig. Lost Lake is meiner Meinung nach noch das Vernünftigste unter de Camps. Und die Leut sin echt in Ordnung dort. Das sin ke Waffebekloppte und ke Sklavejäger und Händler. Das sin einfach nur Leit, die durchkumme wollen. Gute Leut. Ah ja, nochmal Medikit, nemm ich da liebend gern. Un do liegt noch irgendwas rum. Ja, Anarchistengebiet. Jetzt nimmi, würd ich mol sage. Ah ja, okay, das hab ich schon alles voll in meinem Inventar. Un do kann ich wahrscheinlich noch e paar plündern, die ich niedergeschosse hab. Ja, Schrott nemm ich immer gern. Lappe hab ich schon un nochmol Schrott. Perfekt. Jo, also Schrott nemm ich immer sehr gern. Sehr schön. Dann hätte mer das jetzt ach erledigt. Ham das, ham hier nix zu erledige, ham dort nix mehr zu erledige, Copeland ach net. Okay. Dann mache mer Schnellreise in das Gebiet un verzischen uns von dort wieder Richtung Marion Forks, können dort tanke. Un dann laaft die Geschicht. Ja. Müsst hiehaue, klingt doch noch em Plan. Dann können mer uns heut ach nochmol um die Story-Mission kümmern, um die Hauptmission. Un noch dere Episod würd ich sowieso wieder für heut Schluss mache. Is jo dann wieder die fünfte Episod, die ich heut uffgenumme hab. Ich glaub, von Episode 52 ab hab ich heut wieder uffgenumme. Okay. Oh nein, Kreischer! Dann geh mer lieber aus dem Gebiet raus, wenn hier en Kreischer is. So. Mir sin jo gleich wieder bei der Tankstell. Etwas langsamer mache. Ja, das Wasser dämpft jo sowieso e bissel die Fahrt ab. Un dann. Ih. Rutsch, du ekelhafter Kotze-Drecksfreak. Ih. Scheißvieh. Wie die springen, Alter. Igitt. Also, Krabbler find ich echt unglaublich widerwärtig. Okay, wart emol. Ah, do kann ich so tanke. Ah, das hab ich bisher ach noch net gemacht. Ah, gutes Timing. Okay, ach net schlecht. Cool. Das war's. Siehscht du mol, mer kann ach immer noch an de Zapfsäule tanke. Net schlecht. Okay, mir lassen unser Bike jetzt mol so stehe. Kümmern uns mol hier um die Scheiße. Do laaft wahrscheinlich wieder irgendwas ganz Olweres ab, ja. Irgendein Epic NPC-Man wird hier grad von Freaker bedroht, wie es aussieht. Ja, wart emol. Lass mol die ganze Freaker umhaue. Okay, wenn der Typ hier... Is der Typ jetzt irgendwo hier unterwegs, oder? Okay. Kerl? Hallo? Lustiger Vagabund? Warte, halt durch, ich komme. Hey, hey, hier draußen ist es nicht sicher. Ich weiß, wo ein Camp ist. Was? Camp? Ein Camp? Wo? Aber der Typ war immerhin noch wehrhaft. Ich geh hin. Und wurde dann irgendwo als Geisel gehalte. Ja, bei Iron Mike gibt's wieder ordentlich Vertraue. Geh doch mal noch Iron Mike. Hey, geh nach Lost Lake, sprich mit Noch Lost Lake zu Iron Mike, so rum. Geh doch mal noch Iron Mike, genau. Oh Gott. So. Wieder e bissel positioniere. Vielen, vielen Dank, Mann. Sonst schloft mer nämlich de Arsch ei, wenn ich die ganze Zeit uff enere Position rumsitz. So, okay, dann kümmere mer uns jetzt so drum. Kommt jetzt bestimmt ach nochmal, ja. Filmsequenz wahrscheinlich. Weil in die Kerch bin ich beim erschte Mal net reikumme, wo ich in Marion Forks geplündert hab. Das scheint sich wohl hier zu ännere. Und schaue mer mal, was jetzt für e Filmsequenz kommt. Das sieht nämlich so aus, als wär Annie uff'm Weg. Videoclip incoming. Komm schon. In de Kerch geht's wahrscheinlich ach ab. Ich befürchte, das geht nimmi friedlich. Was zum Teufel? Cancelled forever steht druff. Erledige die Herumtreiber. Also für immer abgebroche im Endeffekt, ne? Oder für immer unnerbroche. Hammer do noch Schalldämpfer druff? Ja, perfekt. Nicht bei Sarahs Kirche. Gut, das hat wahrscheinlich net jeder mitkriegt. Aber die sehen mich gleich. Wer war das? Ich. Arschloch. Zum Teufel. Okay. Ich sehe sie. Okay, jetzt hän se mich. Haha, mehr habt ihr nicht drauf? Okay. Ja, jetzt is das sowieso scheißegal. Komm schon. War's das? Anscheinend. Oh nee, verbrenn's net, Kerl. Sie haben eigene Schwüre? Nun, traditionsgemäß der Bräutigam zuerst. Ich fange an. Deacon. Es tut mir so leid, dass keiner da ist. Wir haben wohl echt alle angepisst. Auf beiden Seiten. Aber nicht ganz alle. Du sollst wissen, dass das zeigt, wie viel du mir bedeutest. Ich würde alles für dich aufgeben. Alles. Dieser Ring ist ein Symbol meiner Liebe. Und er ist kostbar. Er hat keinen Anfang und kein Ende. Ich liebe dich. Ich hab schon befürchtet, er würde das, Scheiße. Noch mehr. Ich hab schon befürchtet, er würde möglicherweise das Foto von Sarah verbrenne. Oh Gott! Warte mal. Alter, was is dann das für einer? Alter Latz. Das war ja grad ziemlich hässlich. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wirklich was dabei? Handy. Ah, okay. Schrott, Medikit und irgendeiner hat mich aa noch im Visier. Was? Wow, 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 wow. Wo is dann der Typ? Is der drauße? Ja. Jetzt is er tot. Alter. Dieser Ring ist mein Versprechen, dass ich dich immer lieben werde. Und dich niemals verlasse. Sie dürfen die Braut küssen. Oh, einen Moment. Hier, den kannst du wieder haben. Aber du musst mir versprechen, mich so oft zu reiten wie dein Bike. Tja, ich erkläre euch zu Mann und Frau. Okay, ich werde jetzt gehen. Zum Redneck Reverend Racist getraut. Nehmt euch ein Zimmer! Okay. Ich hoff immer noch net. Ich hoff immer noch, dass er das Bild jetzt net verbrenne wird. Weil, wie gesagt, ich geb als Spieler Sarah noch net uff. Sowas wird nie wieder passieren. Oh, oh. Alter. Einfach mal die Kerch agezünd. Wow. Wenn Deek was macht, dann anscheinend richtig. Meine Fresse. Okay. Is ausgebrannt. Hörst du mich? Ja, Deek, was gibt's? Kein Anfang und kein Ende. 91 Prozent. Ich erinnere mich zu 63 Prozent. Erinnerst du dich an die Kirche? Wow. In der Sarah und ich getraut wurden. Tja, ich hab da drin ein paar Kerle erwischt beim Randalieren. Was für ein Tag. Wär gern dabei gewesen. Alter, wie das jetzt aussieht. Hätte dir gern geholfen. Krasser Scheiß. Scheiße. Ja, okay, ich meld mich wieder. Deacon Ende. Heftig. Okay, jetzt sieht Marion Forks ach wieder e bissel annerscht aus. Sin mer jetzt an so em Punkt von dem Spiel agelangt. Jetzt geht's wieder zurück nach Lost Lake. Also mache mer die Schnellreise auf jeden Fall noch. Mann, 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 Mann. Packe feinen Hordenkampfmunition in deine Satteltasche, du wirst sie brauchen. Ich befürcht's ach. Ich glaub aber, mit dem Satteltasche-Upgrade kann man sich dann wahrscheinlich statt emol, zweemol beziehungsweise dreimol dann wieder volle Munition grabbe. Also insofern net schlecht. Wie's hier nochmal hieß, auch nicht infizierte Bären sind gefährliche Gegner, geh ihnen besser aus dem Weg. Muss sage, ich jag die mittlerweile gezielt, weil die halt jede Menge Fleisch und damit gute Sache gewen. Aber ja, so en Bär is definitiv net zu unterschätze. Man kann die auch hervorragend gege Raider und möglicherweise auch gege Freaker eisetze. Also gute Verbündete können die auch sei, wenn halt auch ufreiwillig. Ah, jetzt muss ich mal kurz. Ah, mich hat's am Aach gejuckt. Ach, immer diese Let's Player-Krankheite. Furchtbar, oder? So, mal gucke, was jetzt Schönes kommt wieder. Hörst du mich? Lost Lake Krankenstation. Könnt ihr mich hören? Deacon, ich hör dich. Addie, gut. Gut, hör zu, könntest du noch kurz auf mich warten? Ich muss dich sehen. Ist alles okay? Was ist los? Gar nichts. Ich erklär dir alles später. Deacon Ende. Du brauchst echt viel Sprit, was? Ja, viel Sprit brauch ich immer, vor allem mit dem Motorrad. Okay, verdienter Lebensunterhalt. Krieg nachher was rein, komm vorbei. Dann mache mer das jetzt nochmal. Starten die Quest jetzt grad. Ah, mit so einer Hundehütte. Is ja auch goldig gemacht. Na? Schon dabei. Ah, okay. Musst ich nur hielaufe, damit die Sequenz wahrscheinlich gestartet wird. Jo. Hast du, was du brauchst? Ja, absolut alles. Los? Jetzt wahrscheinlich wege der Transformatore, ne? Vermut ich jetzt zumindest mal. Oder was das war, ne? Entzünde ein Licht. Hey, du klingst ziemlich aufgeregt. Wir sind Lichtbringer, Deek. Was? Es heißt schließlich, bevor du das Dunkel verfluchst, entzünde ein Licht. Wir haben in den letzten zwei Jahren nichts als geflucht. Wir bringen Lost Lake den Strom zurück und entzünden damit ein Licht. Wie poetisch. Ja, es gibt ja nur ein Problem. Das wäre, Deek? Licht zieht all das Ungeziefer an und sorgt dafür, dass es dich viel besser findet. Mist. Schwärmer. Ich hatte gehofft, es wären keine da. Wir haben doch sonst auch kein Glück. Okay, dann tät ich nochmal Folgendes sage, ihr liebe Leit. Ich wollt jo heut eigentlich dodemit die Episode beende. Beziehungsweise auch mei Uffnahme. Mir sin jetzt auch immerhin gleich bei de 25 Minute. Und so, jetzt speicher ich nochmal kurz. Ja, ich möcht die Datei überschreibe. Und würd sage, ihr liebe Leit, mir sehn uns übermorje wieder an dere Stell, weil ich muss für heut die Uffnahme beende. Und würd dann sage, mir sehn uns übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch, exakt hier an dere Stelle. Und sollte es net exakt hier an dere Stelle sei, dann spiel ich's halt wieder bis zu dem Punkt, wo mer jetzt grad sin, und steig dann übermorje wieder an dere Stell ei. Also machen's gut, bis dohi wieder. Eiern Yankee.